Peb hu koj tsis paub, peb hu koj tsis paub. Yeej hu ntev. Yuav ua qhov uas hais tias tos niam tais yawm txiv tab sis tsis muaj chaw twg li na, ces muab sab laj hais tias yuav ua neeg tiv npe. Koj tias ua no na, koj tsis thiab cev lus thiab. Ces yog tias lub tauj no ces lub cawv yuav cob khoom los ces kom niam los thiab, thiab nkawd ua ntxhais ua hmo npab tsi rau, kom niam los thiab, yuav muaj cob khoom thiab. No tas li os. Tuaj thiab tsho no yus tsis paub npaj os. Tsis paub tias niam tais txiv nyiam qhov twg, poj niam poj niam paub. Peb cov hluas no es peb tsis paub dab tsi, tsuas paub rau siab ntso nrog poj niam nyob xwb. Qhov koj tias poj niam twb tsis khiav. Kuv niam txiv ntxawm, niam txiv ntxawm tau lawm nws twb hais kuv niam. Tsis paub tias poj niam yuav noj yuav hnav, dab tsi rau siab ntso. Hla tom no mus zaum lub puag pem. Sawv tsis laib, tsis laib, sawv tsis laib lub sij hawm no, lub sij hawm no tsis tau sawv tsis laib. Niam muaj niam tug, niam muaj niam tug, niam muaj niam tug, txiv muaj txiv tug.